j'avais envie d'adapter un roman japonais qui s'appelle Oreiller d'herbe et qui parle de poésie, de processus créatif, etc. Et je l'ai très librement adapté à mon retour en France, après donc, cette résidence à la Villa Kujuyama. Et j'ai injecté dans cette trame, en effet, un intérêt pour la nature, une conscience de la nature et, comment dire, je me suis intéressée aux paysages qui disparaissaient, quoi. Et je propose dans l'album certains recours à cette nature qui disparaît. En effet, quand on va au Japon, il y a alors déjà, moi, je suis arrivée avec mes clichés d'occidentale, quoi. Et je me suis dit que j'arriverais pas à tordre le cou à ces clichés, je vais pas devenir soudain une spécialiste du Japon, donc je vais utiliser ces clichés. Et donc je vais être la touriste, en effet, qui a l'air parfaite et qui pose beaucoup de questions. Il y a un calme en apparence qui donne envie de baver dans la mare, quoi. Et donc ça, je l'ai fait en rentrant en France, en écrivant cet album où j'ai injecté des gags. C'est un humour assez burlesque. J'aime beaucoup, voilà, le faire rire en créant du mouvement, en dessinant des personnages aux expressions complètement idiotes. J'aime vraiment ça. Un peu à la Charlie Chaplin ou à la Billy Wilder. Le tanuki qui apparaît dans La jeune femme et la mer, c'est un animal qui est connu au Japon, c'est un animal mythologique, un yokai, un esprit de la forêt, qui passe son temps à faire des coups aux humains, à se foutre d'eux, mais qui est aussi un peu un porte-bonheur, je crois. Et la particularité des tanuki, c'est qu'ils ont des testicules de grande taille, qui peuvent leur servir de massue, je sais pas quoi, de pelle à tarte, de tapis volant. Et il me fournit aussi un pinceau, parce que c'est vrai qu'au Japon, j'avais eu des cours de calligraphie et j'avais vraiment peint avec des pinceaux en poil de tanuki. Et évidemment, dans ma BD, j'ai imaginé que les poils étaient situés pas loin des testicules, évidemment. Enfin, je n'ai pas pu m'en empêcher. Et voilà, donc toujours mélanger poésie et trivialité.